Kaka-down lang ng AP7 nila, putang ina naglaro pa sila dun. Tinamad Mga sila bobo eh. Lipat-lipat pa sila eh. Naglaro kami dun eh, kay ano, F-Cheng. Nung nakaraan, nung umalis kami rito, di ba? 2 slots pa kay Tep oh. Nag-pilot kami dun eh. Wala. Una lang yan. Tapos, Kaso, down eh. Mga Bago 2 months. Si Kyop, Party finder ka kay Tep. bobo ka eh, 5KFK eh. mga 2 months, puro pilot na doon. Oo, si Si Bayapas wala. Tan, regtan. Okay, check reg. Pablo. 10 seconds ah. Special Check, child. wala nga. Check regtan. 2. 1. Pasok, Cancel na. pasok. Uy, pasok ba? Kagod ako nakapag-drive dito. Tangina mo. Yun lang si Panyang naiwan. Terag lang, Wait ano lang. lang kayo, pre. Bili lang kayo pat, pre. Dali. Map. F5 kayo, auto pats. Sabi mo yung portal ah. Ang ina na content tuloy ako ni Tito, Webs. Teragas tayo, pap. Teragas lang, pre. Isa pa sa amin, no? Si Jin. Swerte. Wait lang. Hindi tayo ng rekas. Wait lang, pre. Hintayin natin. May isang AFK oh. Si Kel. Okay na ba yan? Tara, hintayin naman natin sa loob. Tara, mid tayo. Mid. Gala tayo mid, pre. Pwede ito. Hindi, pre. Sa kuko nyo agad, pre. Atras kayo onte. Tara, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, abante, pre. Abante. Habol. Dito mo lalasan. May kakainin nyo agad. Abante. Pahydro, pre. Pahydro. Sige, tulak, pre. Baba pa, pre. Kayang-kaya. O, portal mid yung namatay, pre. Portal mid. Mid lang tayo. Kita, pre. Mid tayo ito, macro ko, pre. Kita tayo mid, pre. Mid lang. Mid lang. Tubog yun na yung reso yung mga patay, pre. Tara, labas tayo, pre. Painin nga. Enen, pre. Nakikita, pre. Akitan nuk, pre. Kaya akitan nuk. Kaya panok. Kaya panok, pre. Kaya panok kayo. Panok. Ano dyan? Wala. Wala dyan, pre. Clear. Wala. Tara nga, paano nga tayo, pre? Low SD tayo. Kaya pa low SD, pre. Wala dito. Hindi sila nag-mid, pre. Ayaw kasi nilang clash sa mid, eh. Tara, paano tayo low SD, pre? Tangina, walk to. Mahaba. Ayan, RG. Ito, galing bypass, pre. Okay, tulak tayo pa yun, pre. Tulak, pre. Ano mo, nasa lubong natin, pre. Bago kayo naman. Kaya, pre. Meron pa dito sa, ano. Tara, rekas tayo. Paparekas kami, pre. Dino sa green natin yung flashing. Tara, pa-DB tayo, pre. DB. Mayroon na sa mid ah. Okay. DB lang. Okay, pa-DB muna. Walk na, walk. Walk tayo, walk. Tara, pa-DB Dami na na. sa base. Okay. Nasa kaya to? Wala ba? Wala dyan eh. Nasa mid. Mid na. Ito gago. Worker. Ito, nasa mid na kami, pre. Tara, mid tayo, mid muna, pre. Mid na. Mid na, pa-hydro, pre. Palohay, pre. Pushing Palohay, na sila. nakatalikod Samsung, pre. Palohay. Nakita rin namin kayo, putang ina nyo. Okay, palagpa, pre. Hydro. Okay, nakita rin natin sila. Okay, base lang. Walk trip yun ah. Teragas lang. Tara, portal mid, pre. Mid tayo, mid. Atras muna, ito, macro ko, pre. Macro. Pa-DB muna. 5, 4, 3, 2, 1. Balik, pa-hydro, pre. Pa-hydro. Sige, tulak tayo. Kain tayo lahat. Atin lahat to, pre. Sige, tulak, pre. Tulak. Sige, tulak, pre. Tulak lang, pre. Tulak. Ignore mo na sa Samsung, pre. Tulak. Pa-DB, pre. Pa-DB. Sige, tulak, pa-DB, pre. Tulak pa. Papalagpa. Kaya palagi papalagpa. Obis tayo. Mas marami tayo sa mid. Teragas. Ito pa namin. Okay. Teragas lang, pre. Teragas lang. Rekas lang, pre. Rekas lang tayo. Rekas lang. Tara, mid na. Tara nga, paano tayo? Low high. Palohay, pre.
Low high. Ito, nakatulala ako. Sige, tulak ka, low high, pre. Tulak, low high. Tulak, low high, pre. Tulak ako. Patulak ako, low high, pre. Sige, tulak pa. Sige, palag pa. Ubos, pero ito, isa. Sige, dito lang. O, tapal, pre. Patapal ako, mid, pre. Tapal, pre. Tapal, abante kayo, onti, pre. Tapal nyo. Uy, tapalan nyo. Tapal kayo, onti, pre. Tapal. Pareso ako, manga, pre. Tapal, walang papasok, pre. Tapal nga eh. Tapal pa. Okay, tapal lang. O, bis tayo. Okay, bis tayo. Ngayon, yung Kim na unahan. Yeah, bis tayo. Sorry na, di kasi ako pilay eh. There we go. Sayang. Silahin muna natin yan. Seritas. Mid tayo. Mid. Ito, nag-portal yung Samsung, pre. Atras kayo, onte. Makro ko, pre. 5, 4, 3, 2, 1. Balik. Wala mga records, pre. O, sige, tulak nyo. Naglalakad yung commander nila, pre. Tulak. Sige, tulak nyo. Ang kabila, pre. Ito, NN baba, pre. Sige, hawak na. Sige, tulak pa. Galing pa mid, pre. Kalat kayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tira sa pula, pre. Tira sa pula. Sige, hawak sila, pre. Tulak pa. Sige, palag pa. Ubos. Gago. Ubos. Galing pang ano. Low high. Galing low high, pre. Low high. Sila Bernard, pre. Low high. Palag pa kayo. Palag pa. Wala nang susunod, ha. Palag na lang nasa mid, pre. Palag na lang nasa mid, pre, ha. Palag na lang yan, ha. Bebis tayo. Boss na ako. Hindi na lang lumipad sa madness itong bobo na to. Request tayo, pa. Request lang. Pinalipat pa nga ng server. Request lang, pa. Request lang tayo. Shot ako, Green. Green tayo. Green lang muna. Sige, green lang, pre. Drop city. Green lang muna. Ang dami pa nagpuporta, pre. Tara, pin. Mid tayo. Pamid. Likod. Galing epe, pre. Sige, tulak nyo, pre. Na-counter, pre. Tulak, hawak, pre. Tulak. Kaya nyo, pre. 50 tayo. Tulak pa, pre. Tulak pa. Sabay nyo pa sila Bernard, pre. Tumakbo na pa, sabungan, pre. Tulak pa. Yung mga nasa roll, pre. Pag-rush kayo. Sige, tulak. Sige, patay nyo sila Bernard, pre. Palag nyo pa. Ubos nyo, pre. Palag pa kayo. Palag na, ubos na. Gusto mo, boss Bob? Okay, bis Sige, na. nawat ko, please. Ayaw. Palag mo pa. Puta, na Geno nyo. Okay, palag pa. Okay, palag pa. Awit kay Gino, di inawat. Palag lang. Oo, ako nga umawat sa lato, no? Oh, diba? Boss, Boss, gago. Siguro na chimin na. Oh, green, lahat, green, balik kayo green, pre. Green lahat, green, portal, green tayo, green. Parikas. Green tayo. Green lang. Okay, rekas lang. Buwaba manggali sa bunga na, wait lang, pre. Wait lang, wala. Saka pa, tulak kayo pamid, pre. Pamid. Sige, pamid, pre. Clashing ata dyan, pre. Clashing. Sige, tulak kayo, ha. Kaya nakatalikod, ha. Okay, right side, pa-hydro, pre. Pa-hydro, sige, tulak. Pagitna nga muna lahat, pre. Isang way pagitna, pre. Tulak, machuchok tayo, pre. Itulak nyo pababa, pre. Tulak pababa, pre. Tulak hanggang kabila, hanggang enen. Sige, tulak nyo, kain sa inyo, pre. O yung pag galing hydro rin, pre. Low high, likod pa, pre. Palag pa. Ikot ka. Okay, palag pa buhay, pre. Palag pa. Tayo. Meow. Rekas lang. Wala ng boses. Rekas lang. Takamid. Green, pre. Green tayo, green. Wala mo nang tatakbo, pre. Epen tayo, epen. Pa-epen, pre. Pa-epen, tapos pabutas, pre. Sige, tulak tayo, ha. Galing sa bungan. Balik. Sige, na-counter namin to, pre. Tulak pa balik, pre. Tulak pa balik. Sige, tulak nyo. Tulak. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Sige, ipit ka. Palag pa. Ubusin nyo. Kasama nyo sila Bernard, pre. Tulak pa yung mga nasa road, pre. Tulak pa. Sige, palag pa. Ayoko nga. Sige, bilis tayo. Game mo na. Bilis tayo. Mag-FN na. Okay. Wala na. Dito na, Loki. Okay. Rekas lang. Putang ina. Rekas lang. Wait lang. Okay. Galing mo extension.
Okay na, pre. Tara mid. Mid tayo. Mid. Huwag dyan sa green, pre. Mid. Ito, nakatalikod sa atin, pre, ha. Palohay, ha. Palohay. 5, 4, 3, 2, 1. Tulak palohay, pre. Tulak palohay, pre. Walang babay pa sila. Tulak palohay. Labas. Hanggang labas, pre. Hanggang labas. Okay. Labas ang lohay, pre. Labas kayo. Labas tayo. Galing ito. Galing upper high. Sige, tulak pa upper. Tulak pa. Sige, palag pa. Sabi lang, kawag namin nag-iwan. May low sa likod, par. Dami lo, hindi lang ito. Basta. Rekas lang, pre. Rekas. Saka green tayo, green. Pa-epen to, ha, pa-epen, pre. Epen. Drop city, pre. Epen. Nakatalikod yung, Samsung, pre. RJ Kaya likod. loy, pre. Gaya, tulak muna to, nasa unahan, pre. Unahan muna. O, tsaka yung palingan, paling likod, pre. Paling likod, balik, worker, pre. Worker. Sa portalan natin. Sige, tulak nyo. Gaya, tulak pa, palag pa. O, portal green yung namatay, pre. Dito lang. Green lang. Ito, makro ko, pre. Gaya, green lang. Sabungan, Nababa na sa sabungan. bunga, pre. Nababa na sa bunga. Sige, tulak yung sila bera, pre. Tulak. Konti lang to, payat. Sige, tulak pa. Ayan na, galing sa bunga, pre. Tapal. Patapal ako. Galing sa bunga, pre. Ubos. Ubusin nyo, pre. Ubos pa. Revenge pa, pre. Sige, lahat magkakasal, pre. Tulak. Ubos na, pre. Okay, palag pa. Ubos na. Bilis. May mega sana ako. Rekas. Wala ka ba? Rekas lang. May isa pa ata. Rekas lang, pre. Tara mid, pre. Mid tayo, pa low SD tayo dumaan, pre. Low SD, dali. Ito, Mac ko, pre. Low SD. Kaya pa low SD, pre. Low SD tayo. Kaya pa DB. Patingin ako DB lubog, pre, ha. Kaya dyan lang, pre. KHM, pre. Patore daw. Sige, tulak. Wala ilang peraso. Balik, pre. Pa low MP tayo. Low MP. Ito, galing mid, pre. Tulak agad, pre. Mid. Siya naman, pre. Clashing. Hanggang baba. Tulak agad. Sagasaan nyo, pre. Tulak, pre. Tulak kayo. Ito, siya naman muna, pre. Ubusin nyo, ubus. O, reso pa tayo, pre. Platform lang, pre. Platform lang. Mid lahat yung namatay, pre. Mid. Akit kay Tisha naman lang, pre. Tisha naman lang, pa. Tisha naman. Tara, tayo pa FM, pre. Ito, mako ko, pre. FN. Dali, clashing daw, pre. Okay, continue tayo. Low high, wala na. Dyan lang. Ito. Makakat, pre. Yung mga nasa baklaan muna. Pasukin yung baklaan, pre. Sige, pasukin yung baklaan, pre. Baklaan muna. Pasukin nyo, pre. Pasukin nyo muna yung baklaan. O, tara, tulak na pa low high, pre. Low high. Okay, low high, pre. Ito, mako ko. Hindi palag pa. Bago lohay, oh. Lohay, pre, gabi nasa loob ng baklaan, pre. Tulak nyo, gago. Tulak kayo. Naipit pa talo kayo. Tayo. Tayo. Sabay nyo naman tumulong, Ang pre. Rekas Ito ng tayo. hatak mo. Rekas. Gago, kakapatay lang nila. Okay, base lang. Base lang. Wait lang. May dalawa pa sa amin. Boses. Wait lang. Saka mid na, pre. Ito pa, Epen, pre. Okay, pa Epen, pre. Tulak tayo, ito, makakata, pa-worker na. Pa-worker, pre. Sige, pa-worker, pre. Ano na, Jeno pa tayo. Sige, pa-worker, pre. Pa-worker, pre. Tulak. Pag-grass side. Grass side pa, pre. Gali sa bunga, pre. Gali sa bunga. Tulak. Ito sa macro, pre. Tulak kayo. Tira abante, pre. Tira abante, pre. Kahit walang ba, pre. Gago, hawak sila ang sa likod. Okay, palag pa. Ibis na. Two, one. Ito, my God. Rekas lang, pre. May blackout sa likod. Rekas lang. Tara mid tayo. Mid. Ito, ah. Rekas ako akin. Samsung. Pati, tayo. Low high na agad, pre. Low high. Sige, tulak agad tayo. Sagasaan nyo na agad yan, pre. Low high yung tulak, ah. Low high muna. Sige, labas kayo dyan sa butas, pre. O, tapos pwesto kayo low high. Pwesto kayo dyan, low high, pre. Pareso ako, pre. Ito. Picos, pre. Low high lang, pre. Low high. Pabantayan ako isang set sa likod. Galing upper, pre. Galing mid, pre. Sige, tapal tayo. Low high lang tayo pwesto.
Low high pwesto lang, pre. Low high, o tulak tayo pa FF, pre. Tulak pa FF, huwag kayo magbakan. Huwag kayo mag-back, pre. O tulak tayo pa FF, pre. Hawak-hawak na namin to, pre. Tulak pa FF, pre. Tulak pa Epen na yung tulak, pre. Sige, kami nang bahala sa butas, pre. Sige, tulak pa, pabutas pa, pre. Ubos pa. Ubos pa. Pasok ka bakla, pre. Ito pa, galing pang Epen, pre. Continue, kahit walang ba, pre. Tira, kahit walang ba, pre. Continue. Sige, Epen pa, pre. Samsung pa, pre. Sige, palag pa. Sige, kuwakil pa, pre. Kuwakil pa. Basta. Regas lang, pre. Regas. Kaya dalawa pa sa amin. Wait. Visual lang yung layo mo, boss. B. Regas lang. Tara mid. FN yung ano. Mid. Low MP tayo, low MP. Sige, low MP tayo, low MP. Kaya pa low MP, pre, pa worker to, ah. Low MP pa worker, ah. Kaya tulak tayo, pa worker, ah. Yes. Kaya pa, Epen. Pa low high. Kaya low high. Wala. Sabungan. Sabungan. Tulak nyo, umakyat eh. Sige, tulak nyo, pre, na-counter namin to. Sige, tulak, ito, dakot to. Sige, tulak, pre. Tulak, kaya. Tulak pa, pre. Tulak pa, palin likod, pre. Sila Bernard naman, pre. Sila Bernard. Sige, ubos nyo pa yan. Yung mga nasa worker, pre, tulak kayo pa, FM, pre. Tulak, kuwakil pa. Kuwakil pa dyan, pre. Kuwakil pa. Okay, palag pa. Regas lang, pre. Tara, green na tayo, green. Pa, di na lumayo. Green tayo. Low MP muna lahat. Low MP muna. O, tara, tulak na, pre. Tulak, pre. Tulak pa, FM, pre. Tulak pa. Ito pa, nasa ilalim na sa bunga, pre. O, angat na sa bunga, pre. Angat kayo sa bunga, pre. Angat kayo, ito, nag-RG. Sige, dito lang. Sabungan lang. Sige, akit kayo, pre. Tatapal tayo, eh. O, tapal tayo. Tapal. Lapit kayo, onti, pre. Tapal. Maliligo ka sila, pre. Tapal kayo dyan, pre. Tapal pa. Sila shaky na sa likod na nakatagos. Tulak pa. Sige, palag pa. Lahat nag-atrasan, boss. Tapos di pinakalaga. Sayang. Nakatagos. Art, nakakambay yung pusta nyo, Art. Regas lang. Tara, green. Drop city. Pasabungan, pre. Pasabungan. Nakataligod lahat to, pre. Atin lahat to, pre. Tulak ka. Sagad. Tira abante, paakyat, pre. Tira abante, paakyat. Sige, tulak. Sagasaan nyo, pre. Tulak agad. Tulak pa. Reso ko. Dito lang. Nurse lang. Okay, nurse lang, pre. Nurse lang tayo. Nurse lang, pre. Tingnan nyo, baka manggaling G1, pre, ha. Wala clear Ito G1. na portal, pre. Sige, dikitan nyo, pre. Ito, nasa taas yung nurse muna. 5, 4, 3, 2, 1. O, tira. Hitable yung pula, pre. Hitable. Ito sa macro ko, pre. Ito sa macro ko, ang dami dito. Sige, tulak pa. Sige, palag pa. Fucking roar. Okay, bista. Regas lang. Tara, green. Wala mo nang tatakbo. Dito lang muna, pre. Patayin nyo muna yung nasa baba, pre. O, tara, akit tayo sa bunga, pre. Akit na, pre. Clashing. Sige, tulak kayo. Tulak agad, nakataligod lahat to, pre, ha. Sige, tulak hanggang G1, pre. Hanggang G1. Sige, tulak kayo. Tulak, pre. Tulak pa. Palag pa. Dito nga kayo, macro ko, pre. At pa-G1 kayo. Okay, dito lang, macro ko. Sagot kayo dito, lubog kayo dito, pre. Okay, macro ko, lubog kayo. Ayun na, pre. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na, pre. Sige, hitable. Hitable. Sugod. Sige. Push. Paabante. Sige, pre. Sige, abante pa, pre. Ang dami nyo pa, pre. Abante pa. Sige, palag pa, pre. Palag pa yung mga nasa fence, pre. Palag pa. Basta. Nakatagos sila, Shiki. Regas. Regas lang, pre. Regas. Green tayo. Green. Drop city, pre. Wala mo nang habol. O, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, akyat. Nakataligod pa G1 to, ha. Isang straight lang. Pa G1. Kanan kayo lahat, pre. Kanan. Sige, kanan. Sige, nagtatakbuhan pa, sa bunga nung gago. Ito, clashing sila. Manggahan, pre. Nakataligod sa atin ito lahat, pre. Kita. Tulak hanggang manggahan, pre. Tulak hanggang manggahan. O, tas tapal tayo. Sige, pasok kay manggahan, pre. Pasok Pasok kay manggahan, pre. Pasok. Tapal pa yung mga lang. Pasok, pre. Tapalan nyo. Tapal pa.
pa, gawin yung ibon, pre. Tapal pa, tapal pa, tapal pa, tapal pa. Tapal pa, pre, kuwakil pa, kuwakil pa, kuwakil pa. Tapal pa, ang dami nyo pa, pre. Sila better pa, pre. Tapal pa, pre, tapal pa, tapal pa. Tapal pa dyan. Tapal pa, kuwakil pa, kuwakil. Tok, kinasarap nun ah. Hindi crush dun ah. Ganun sumigaw. Awit. Kaya nga, pukin na magkakamukha yun doon. Kaya ka. Pabiya ako, pabiya. Kaya lang. BA na kayo. Kaya lang. Tara, ring. Paportalin nyo muna lahat yung kasama natin, pre. Wait lang. 5, 4, 3, tara, tulak. Angat. Pajiwan, pre. Pajiwan, pre. Pajiwan, left side. Sige, G1. Okay, tulak. Hanggang G1 to, putang ina. Ito na naman, magkakamukha na naman, pre. Tulak ang pajiwan, pre. Pajiwan. Sige, pajiwan, pre. Ayun, lumalabas ang manggahan, pre. Wala papasok, ha. Palin likod. Sila better, pre. Paling. Sige, tatapalan natin yung galing sa mga, pre. Ayun, paling na, galing manggahan. Kaya palagpa. Kuwakit pa, pre. Bebis tayo. Ayoko dyan. Flash yung Ay, sunod. hindi tayo nakasikwenta dun ah. Wala, pumasok na manggahan, nabad din. Kaya lang. Tara, green tayo, green naman, green ulit, green, tara, akit na sa bunga, pre, akit, nakataligod yung Samsung sa atin, pre, nakataligod, pajiwan, pre, isang straight lang, sige, isang straight, pajiwan, sige, pajiwan, pre, patower yung ano natin, pre, push, patower, pre, patower yung push, pre, tulak, patower, pre, ito, macro, sige, tulak, sige, tulak tayo, o, dito lang, macro ko lang, paling kalabera, pre, gawin yung ibon, sige, paling kayo, maganda peso natin dito, pre, okay, paling kayo, walang tutulak muna. Walang tutulak, pre. Tulak ka kayo paloob ng sabungan, pre. Sige, tulak kayo paloob ng sabungan, pre. Tulak. Sige, tulak kayo, paloob ng sabungan. Ubusin yung silabera, pre. Tulak na dyan sa likod nyo, pre. Tulak na, pre. Tulak na. Okay, palagpa. Okay, kuwakil, pre. Kuwakil pa dyan. Okay, palag na. Okay, bista. Gas. Tara, mid nga. Mid. Para may iba. Putang ina, wala rin silang ayaw talaga nila dito. Tagas lang tayo. Tara, pasabungan nga ulit, pre. Pasabungan nga ulit. Sige, pasabungan ulit tayo. Ay, dito nga tayo pasok, pre. Manggahan nga tayo pumasok, pre. Manggahan. Sige, pamanggahan, pre. Ito, manggahan, no. Ito lang, pamanggahan tayo, pre. Manggahan, pre. Tangina nyo ayaw. Ialis yung clash dyan, ha. Sige, pamanggahan, pre. Wait lang, walk. Wait lang nga ba, pre. Wait lang. Tara, tulak na. Nakataligod na sa atin yan, pre. Nakataligod, pababa na sa mga, ito muna sila beral, pre. Sila beral muna, putang ina, pagkakain muna tayo rito. Ano muna, bonus round muna, bago ano. Okay, tulak tayo pa sa bunga, pre. Pababa, pa-worker, pre. Tara, tulak tayo pa-worker, pre. Tulak. Worker, pre, nakataligod sa atin, pre. Dali. Kago, nakataligod, oh. Pre, oh. Di, baba ng worker, pre. Sige, nakabab. Di, baba. Sige, baba. Tira abante. Huwag kayo magpa-shock point, pre. Baba. Tira abante. Ubusin nyo. Ubus pa. O, green lahat yung namatay, pre. Green tayo lahat. Green. Green yung namatay, pre. Portal. Galing FM. Continue kahit walang buff, pre. Kahit walang buff. Huwag kayo sumiksik dyan. Isang geno lang kayo dyan. Okay, palag na. Nanangabal, pre. Ganda na, sarap mo na. Ay, nilang ialis. Sabungan, putang iyo. Pangit. Nag-trend ka ang blackout. Renta. Kaya regas tayo. Tara, ano tayo, green tayo, pre. Green. Ito, tumatakbo, palo MP, pre. 5, 4, 3, 2, 1, habol, pre. Habol, palo MP, habol. Okay, habol, palo MP, pre. Habol. Pakanal. Kanal side, hayaan nyo, pakanal. Palubak. Okay, palubak na, pre. Palubak. Sige, hawak na tong pre. Galing low MP, pre. O, tulak palo MP, pre. Tulak palo MP. Okay, kainin nyo, kain pa. Grasside, pre. Grasside yung buhay, pre. Grasside. Dapat kumurba kayo pa. Saan tayo, Kambi? Regas. Hero Mitso. Okay, wait tayo. Isa pa sa amin, pre. Okay, tara mid naman tayo. Mid. Ito, pre, na-TH naman, pre, ha. TH naman. Okay, drop city. 5, 4, 3, 2, 1, tulak tayo. Palo MP. Okay, palo MP.
Okay, palo MP, worker. Worker, grass side, pre. Okay, grass side lahat, pre. Grass side lahat. Isang wave lang. Sige, tulak, pre. Tulak. Okay, tulak pa. Hanggang green natin, pre. Tulak ito sa grass side, pre. Oh. Tulak pa. Galing ano ah. Okay, isang galing ano, low MP, pre. Paling kayo, paling likod, pre. Paling likod. Galing low MP, pre. Ito, magkakamukha gago. Tulak, pre. Grass side pa rin. Grass side pa din. Okay, palag pa. Okay, bista. Gago na rin. Suba ako. Kinabog. Sapit. Bakit ulit sa buwan mo para mga tongo. Base lang po. Base lang. Hintay tayo. Base lang, pre. Wait lang. 2 seconds. Tara, seconds. Nasa ano sila sa bunga. Wait lang. Rekas. Tara, green. Green tayo. Tapos pasabungan, pre. Drop City. Pasabungan. Ito, nagbababaan, pre. Tulak kayo, ha. Tulak ka. Sige, tulak nyo, pre. Tulak kayo. Tulak. Paakyat. Okay, paakyat, pre. Paakyat. Onti na lang to, pre. Hawak lang sa taas, pre. Tulak na paakyat, pre. Tulak na paakyat, pa. Tulak na kay paakyat, pre. Reso patay. Reso ako. Green yung namatay, pre. Green. Tas akit kayo sa bunga. O, dito lang, pre. Dito lang. Sa bungan lang, pre. Okay. Tapal tayo. Sige, tapal lang kayo. Tapal. May mga chuplits lang tayo. Tapal. Walang bababa. Tapal pa. O, ubos na. Okay. Rekas lang ulit. Rekas lang ulit tayo. Rekas lang, pre. Takbo tayo. Epen. Ito. Isa pa si Cebu. Okay, tulak tayo pa Epen, pre. Pa Epen. Tas pamid, pre. Epen pamid. Pamid. Tiit siya naman, pre. Patiit siya naman. Baba ng tiit siya naman, pre. Baba lahat. Baba. Ang tiit siya naman, pre. Hanggang tiit siya naman, pre. Clashing dito. Clashing. Okay, kuha kill. Tayo lilinis, pre. Sige, tulak. Galing mid. Dito lang. Wala muna tutulak, worker, pre. Walang tutulak ng worker, pre. Tulak tayo. Tulak pa, worker, pre. Tulak. Napaklas sila doon. Bera, pre. Tulak tayo pa, worker, pre. Tulak pa, worker. Tulak. Get. Sagad. Abante na yung abante round, pre. Abante na. Pusay ni Jim. Walang damage, eh. Kaya, wala ka lang palo ang cleaner. Sana Oo natin. nga, eh. Is may gana sinin, no? Gago palag pa. Hindi palag pa, gago. Hindi palag pa, gago inubos pa nila. Hindi palag pa. Bista. Ilang seconds ka pa? 8. Baby. Masabi pag ano, buhay ka na. Ayaw na namin. Iyak si Art. Okay, wait lang, pre. Sining na lang. Okay na. Ilang seconds? Tara, mid tayo. Mid. Pupusta ka pa, Ito, nasa gitna, pre. Kasabay natin, pre. O, spread out. Atras muna, macro. 5, 4, 3, 2, 1. Kita bola. Sige, nakuha na namin yung mga setup, pre. Baba ng tension naman makapal, pre. Sige, tulak ka. Oo, dalawa duro niya kasi. Palag pa, pre. Ubus nyo. Okay, ubusin nyo, pre. O, portal mid yun namatay, pre. Portal mid yun namatay, pre. Galing likod nyo, hydro, pre. Galing hydro, pre. Tulak kayo pa hydro, pre. Tulak. Ito, galing pa hydro rin. Ito, tangin na din yung balang hydro. Ito, sa mako ko, pre. Nagtatakbuhan, no? Okay, tulak nyo, pre. Tulak. Pakabila, palohay, pre. Palohay. Huwag kayong maligaw, pre. Palohay. Ubus na. Sino yung naka-in sa Exo Art? Kaya pala. Regas lang. Tara, green tayo. Green naman. Green. Tara, follow MP, pre. Flashing attention naman, pre. Follow MP. Low MP. Gago dapat si Tara, mid tayo. Mid. Hydro, kanan. Pakanan lahat. Okay, kanan lahat, pre. Kanan lahat. Pukin na ina, may kasabay pa sa DB. Okay, palag na. Pakanan kayo lahat. Sige, palag kayo. Palag pa. Okay, palag. Ito, tiis siya naman, pre. Tulak nyo, tiis siya naman, pre. Nasa mid, pre. Tulak na. Okay, palag pa. Okay, palag nyo pa, pre. Palag pa. Art, suko na, Art, ha? Art, suko na. I-trade mo na agad. Gamit ng Art.
Wait na agad na tapos. Regas ng pack. Kompleto pack, pre. Kompleto na. Kompleto. Okay na, okay na. Tara, mid tayo, mid. Ito, pre, station naman, pre, ha. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, tulak tayo, tulak. Baba ng station naman muna. Tapos packet. Okay, tulak. Okay, ba, tulak naman, packet naman, pre. Hawak-hawak na lang sa station. Packet. Sige, packet pa. Ayun pa, RG pa. Okay, palag pa. Okay, palag pa ako dito. Palag pa. Walang pumapatay sa akin. Apera yung ano. Labernan. Upper high. Okay. Pwede tayo pala. Wait lang. Wala sa base na. Wait lang. Okay, rekas tayo, pre. Rekas tayo. Okay, rekas lang. Green tayo. Green. Flashing sa may low MP, pre. Station naman. Clashing doon, pre. Tara. Drop city. Pa city kami. Tara, tulak tayo. Tulak agad, pre. Tulak ka. Clashing dito. Clashing. Pakanan lahat nga. Pakanan muna. Pakanan. Ito, macro ko muna. Pakanan muna tayo, pre. Para isang wave tayo. Okay, pakanan. Sige, tulak. Pamid na ba? Pamid. Sige, pamid, pre. Pamid. Hanggang dibilin naman. Sige, dibilin, pre. Dibilin. Kainin. Dibilin pa, okay. Dibilin pa, pre. Dibilin pa, pre. Palag pa tayo. Palag pa. Kuwakil pa, pre. Okay, kuwakil pa tayo. Kuwakil pa. Ubos na tayo. Gabis tayo. Sayang, kukumalan muna kayo doon, pre. Ang ina naman, no? Regas pabilis, pre. Green tayo, green na, pre. Green na, lumakad yung karakter. Green na, palo MP, pre, low MP. Okay, tulak tayo palo MP, pre. Low MP. Atin lahat yan, hanggang gitna. Tulak agad, pamid. Dadaanan nyo lang yan, pre, oh. Dadaanan lang. Ito pa, pamid, oh. Okay, pamid, pre. Hawak ko. Okay, tulak, pre. Tulak pa. Ayun, umikot ang elbow, Hydro. Umikot ang elbow, pre. Labernan. Okay, ito, saan yan? Likod. Likod. Tation naman, pre. Lagi pa ako. Okay, palag pa. Akit na kayo, pre. Nandiyan yung sound, pre. Akit na kayo, pre. Mga hito, pre. Akit na kayo, tira abante na kayo. Okay, palag na. Okay, bista. Art, i-trade mo na, Art. Kaya na ni Peter. Paalam 40M. Regas. Taramid, mid tayo, mid, pre. Mid. Station naman, pre. Ito, nakataligod sa atin to, pre, ha. Kakainin nyo na lang, ha. Tulak agad pababa, pre, ha. Tulak agad. Nagre-regas pa yung mga yan. Tulak agad. Okay, tira abante. Reso pa tayo, canal side lahat, pre. Canal side kayo. Okay, canal side lang. Ito, mga ko, pre, oh. Tingnan nyo lang, oh. Dito kayo. Okay, gali lubak pala, gago. Gali lubak, sige, tulak yun. Na-counter pa namin, pre. Nahatak pa namin yung likod, pre. Nakatago sa kami sa likod, pre. Tulak. O, sagad kayo dito. Fence ng lubak, pre. Reso pa tayo kayo dyan, pre. Dito, Patay oy. nyo si Dong, oy. Dito kayo. Okay, dito lang. Okay, dito lang. Lumubog kayo rito. Huwag kayo dyan sa road. Lubog. O, tara, tulak tayo. Okay, tulak tayo. Okay, tutulak tayo, ha. 5, 4, 3. Wag muna. Sige, tulak na. Andyan, eh. Puta, Okay, tulak na. Pa-slide, pre. Ito pala, sige, pa-slide. Yung slide muna. Ito yung kalaban natin, pa-slide, pre. Atak-atake natin to. Okay, atak-atake natin to. Sige, tulak kayo. Tulak. Sige, tulak pa. Okay, slide, pre. Slide naman, pre. Slide naman ng low MP, pre. Okay, palag pa. Ngayon ba ang daming nasa ano? Dahil nauna silang tumakbo, eh. Tyler. Regas lang. Hindi ko pala yun. Regas. Saka mid nga tayo. Mid nga. Labas tayo low SD, pre. Low SD nga tayo lumabas, pre. Low SD, huwag dyan sa low MP, pre. Low SD lang. Patingin ako, di bilibog, ha. Okay, wait lang, pre. Walk lang kayo, walk lang. Tara, tulak na pa low MP, pre. Tulak na, clashing na dyan, pre. Palubak. Okay, palubak, pre. Palubak, pre. Okay, palubak, pre. Palubak. Sige, palag. Tulak, hanggang lubak, pre. Tulak, pre. Ito, hawak ako. Okay, tulak pa. Okay, tulak lang. O, sagad kayo dito, pre. Likod pa. Sila barrel pa, pre. Nasa grass side, pre. Sige, na-counter to. Okay, palag pa. Ito pa sila barrel pa. Galing pa, ano. Sige, na-geno ko pa, pre. Hawak ko pa ito. Unli. Ito, patayin nyo, gago. Okay, palag pa. Galing pa lubak. Okay, palag na. Bis tayo.
Uy, 300 na lang lamang natin. 300. Kaya regas mabilisan tayo, regas mabilisan pre, regas. Pero kasi boss speed, hindi na nakabalik. Kaya regas. Tara, green tayo, green. Palo MP agad pre, grass side, kaliwa kayo lahat, kaliwa kayo lahat, para isang wave. Sige, tulak, palubak pre, palubak, nakatalikod pre. Sige, tulak ito, grass side pre, grass side pre, sige, grass side, tulak, paikot ang slide pre, paikot ang slide, ubusin nyo, preso ko, pareso ko, paling kayo likod ha, paling likod pre, paling, tulak palikod pre, wag nyo atrasin sila bearer pre, tulak, paling Galing ano pataas siya. sige, palang na. Ito muna. Sige, palang na. Unahan muna. Nasa harapan lang lagi tayo. Sige, awatin mo dyan, Bin. Sige, palag pa. Sige, palag na. Habang sila dyan. Sige, nakas tayo. Regas lang. Gas. Saka pula naman. May iba naman. Pula naman tayo, pre. Pula. Okay, Dark City, pre. Tara. City. O, tara, pataksi palo, pataksi tayo. Ito, pataksi, pre. 5, 4, 3, 2, 1. Hitabula lahat to, pre. Hitabula yan. Kainin nyo muna yung Andy, pre. Kainin nyo muna yan, pre. Paligod ang building, pre. Kainin nyo muna yan. Kainin muna. Kainin nyo muna, pre. Samsung pa. Sige, atras muna kayo, ate. 5, 4, 3, 2, 1. Galing billboard, pre. Galing billboard. Tapalan nyo yung galing billboard, pre. Huwag kayo lahat magsiksikan dyan, pa. Nakakalusot, eh, oh. Tulak. Tulak nyo. Hanggang billboard, pre. Hanggang billboard, pre. Sige, tulak kayo. Tulak. Ano sila Bernard lang yun, oh. Sige, tulak nyo. Dakot, oh. Putang ino, isang pating dakot. Sige, palag pa. O, dito lang. Labas. O, pa. Tapal tayo. Sige, tapal tayo dito, pre. Tapal tayo. Tapal. O, pwede na pumasok, pre. Tulak na. Palikod ang building, pre. Tulak palikod ang building. Sige, tulak yung palikod ng building. Tulak, pre. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Sige, ito, natapalan ko pa. Galing billboard, pre. Galing pang billboard. Sige, palag. Tama na yan. Okay, base tayo, pre. Nanay par, gago. Okay, kinang agad. Di mo ba? Kaya ka muna. Base tayo, pa. Abuso. Ilang wave, sinalo mo. Regas na. Tara, pula. Sige, drop city, pre. Wait lang. Drop city. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, tulak, pataksi. Sige, pataksi, grass, pre. Sige, tulak nyo. Tangina, magkakamukha dito sa loob, pre. Tulak. Sige, hanggang pa billboard, pre. Hanggang palabas ang billboard, pre. Nagtatakbong palabas ang billboard, oh. Tangina, hindi kayo makakalimutan. Diablo. Okay, dito lang, labas lang. Labas kayo dyan, pre. Labas. Wala na sila yung gago. Ayaw na nila. Tara, palubak tayo, pre. Palubak. Pamid tayo. Ayaw na nila doon, pre. Okay, pamid tayo, pre. Gago. Okay, pamid tayo. Pamid. Sige, pamid, pre. Pamid. Wala na. TN daw. Sige, TN nga. TN, pre. TH nurse. TH nurse. Ito, clashing dito, pre. Dali. Salubong gago. Tulak yung mga nasa dito, pre. Tulak pa nasa roadside, pre. Tulak pa. Palag pa. Palag na. Palag pa yung bay, pre. Asatin, patay mo to. Palag pa. Gusto gago, sigura. Ito ako. Upos gago. Pwede pa to. Hawak ko pa gago. Help, pahingiter. Uy, Pahingiter gago. Hawak ko pa. Sige. Sige, pumalag kayo dito. Sige, ligay Ano, dito. diba? Uy. Palagpatan. Sayang. Walang babsitan. Sayang. Walang babsitan. Puta. Wait lang natin siya yung makikita natin, pre. Kakamatay na. Wait lang, pre. Kapalok si Dino ko. Emily pala. Pero gas lang tayo. Gago, wala na akong city. Kupal. Pero gas tayo. Tara, green tayo. Green. Meron yan. Low MP, pati H, nurse. Galing Ito, mo, cut. Sabi ni Direk. Katin nyo. Sige, tulak, pre. Tulak. Sige, tulak. Kumunta ka dyan, pre. Yung pag galing pa low MP. Galing pa low MP. Tangina mo. Dami nun. Palag na. Basta boss. Yun lang. Dalawang guild. Ano yung araw-araw ang Pasko? Gago, wala. Anong may Pasko ka? Wala. Gusto ko ba? Tangina nyo, wala. Ayan, meron yan si Dino.
Pasko? Wala. Wait lang, bigyan natin Wait lang, bigyan natin. Tara, green na nga. May green na. Okay, palo MP pre, tulak kay palo MP. Low MP. Palubak pre, palubak nga eh. Palubak ito magkakawa oh. Ito mga super. Sige, tulak mo. Tulak pa, galing pa slide pre. Palin, slide pa. Slide, sige, tulak nyo pre, huwag kayo matakot dyan, huwag kayo papaano. Tulak pre, tulak kaya nyo ubusin nyo. Sige, tulak pa pre, tulak nyo yung gitna pre, tulak nyo. Isabihin nyo pa yan, tulak nyo pa. Okay, palagpa. Laure kasi, puta. Ebis tayo. Mali mo. Walang skill, puta. Tumambling sa gilid. Ang ina yung papi ko, walang city ka. Hirap nyo naman. Ay, kala ko kapitin natin si Dino. Okay na kayo, pre. Tara, green. Grass opo. Tara, palo MP pre. Kaliwa, kanan lahat. Kaliwa pala. Kaliwa muna lahat. Okay, tulak tayo, tulak. Kakainin nyo na naman to. Okay, tulak. Sige, paling likod. Duputin na sa harapan pre. Palingan nyo, pukin ang ina nyo. Kala nyo, hindi namin kayo ubusin dyan. Sige, tulak nyo, power ka pre. Kainin nyo sila Bena pre. Tulak. Hanggang green natin. Galing mid. Sige, paling pa palikod. Paling pa. Sige, nakakasal pa ako. Okay, paling pa. Okay, kuwakil pa. Ako si Dura. Galing nasa grass side pre. Palo MP. Sige, tulak ganda ng kurba nyo dyan pre. Okay, palag pa. Dati puta. Bis na. Hindi, ubus pa, gago. Ay, wala na. Uy, bawat ka. Kaya ka scoring. Saka green. Wala na sa alt F4 to. Okay, green. Oh, ito, nasa roadside kaya 5, 4, 3, 2, 1, tara tulak pre. Tulak nyo sila ba? Tulak nyo. Take naman, ang katanawan. Sige, tulak nyo. Tulak. Muli ka namin. Gago, wag na yan. Tisha naman. Oh, paling likod. Galing sila Bera pre. Paling likod pre. Paling worker naman. Tulak pre. Tulak nyo. Putang ina makukulit tayo. Sabay nyo RG pre. Sabay pa, nasa roadside pre. Roadside makapal pre. Oy, tama na sa grass pre. Roadside pre. Ito, wakawak namin pre. Ayaw nyo, kakain kayo pre. Nasa roadside pre. Ayaw nyo. Sige, kain. Ayun pa, MP pa pre. Nasa roadside uli pre. Roadside pa. Palag pa. Eh, palag na. Bis tayo. Hinahabol nasa lubak ang puta. Tang ina, grabe naman kayo pre. Galit na galit kayo. Kasama ko si Savage ah. Ay, hindi ah. Ay na, nagigil, boss. Gas. Tara mid naman. Mid naman tayo. Mid. Tagay palo MP ha. Low MP pre. Low MP. Nakataligod to pre. Tangin, nakakain kayo pre. Nagka-RD sila. Sige, tulak nyo. Tisha naman paro. Akit kayo pre. Akit. Tapos magkabilaan kayo. Galing pa mid pre. Ubus pa. Galing pa mid. Galing mid. Sige, tulak nyo. Ito patatapal pa tayo gago. Atin lahat to. Pukin ang ina nyo. Okay, tulak pre. Tulak pa mid pre. Tulak pa mid tuloy. Tulak pa baba. Ay, tinitigan lang ako gago. Ayun talaga, Vincent. Ay na, tumayo sa harapan ko gago. Eko, bobo. Ba't may napiran kasi gago? Sino ka? Saka green tayo. Green tayo. Gago to si Vince. Tara, pa-tation naman pre. Tation naman agad. Tation naman tayo pre. Sige, tulak tayo. Slide, galing slide. Galing slide daw pre. Paano likod? Balik. Balikan nyo pre. Balik. Okay, balik pre. Okay, balik. Sige, takot pa pre. Balik pa pre. Balik pa. Dami RG na. Bago sa akin. Sinusok si RG. Sayang na, taligod sana yung RG par. Nakansel na to. 3,000 lang naman natin. Mamadali si Sura. Meregas pa. Dito po yung makikita natin gago. Meregas na pre. Tara nga mid tayo. Mid nga. Mid. Tara palo-SD nga tayo lumabas pre. Low SD. Ito elbow. Diba? Nasa elbow. Elbow. Pakit at siya naman pre. Akyat. Nakakayo.
Dito lang, pre. O, dito lang, pre. Likod, likod. Kaya likod daw, paling likod. Putang ina to, Bernal. Dato makulit talaga kayo. Okay na ilang daanan nyo nga, pre. Gawin yung ipis, pre. Gay, tulak pa. O, balik kayo sa pwesto. Balik pa. Gay, tulak na, pre. Tulak na. Tulak kayo. Tulak. Yo, kami naman. Gay, tulak pa baba, pre. Okay na to, pre. Tulak, pre. Putang ina. Isa pa. RG pa, pre. Tang ina, wag kayo pababasag, pre. Tulak pa. Wala na, ubus na. Naipit na yung buhay natin doon. Kaya ragas lang. Takamid. Mid tayo, mid, pre. Mid. Dibilin, pre. Dibilin. Sige, paakit natin siya naman, pre. Sige, tulak tayo, dibilin, pre. Dibilin. Sige, paakit natin siya naman, pre. Elbow. Okay, elbow. Sa likod daw. Likod. Paling. Meron pa. Sige, naka-counter pa, pre. Nakapa-geno pa. Balik. Okay, tulak pa, pre. Tulak pa. Okay, ubus pa, gago. Ubus pa. Reso pa tayo, pre. Reso pa tayo. Okay, galing tisya naman, pre. Pa. Okay, kahit walang ba, pre. Palag. Okay, palag pa. Okay, palag pa. Sigura. Mamaya dito na yan. Okay, ragas na tayo pa. Si Lendel yan eh. Cylinder yan. Ragas na, isa pa sa amin. Saka mid na. Mid tayo, mid. Dibilin. 5, 4, 3, 2, 1. Dibilin, pre. Dibilin na. Sige, tulak ha. Hanggang pabutas muna. Sige, tulak. Putang ina nyo. Kukulit siya. Sige, tulak, pre. Kain sa atin to, pre. Kain pa. Sige, labas kayo. Mid daw. Balikan nyo. Sige, naka-counter ko, pre. Tulak. Ito na ako sa gitna, pre. Tulak nyo. Tulungan nyo naman yung commander nyo, pre. Ito pa, galing pa mid, pre. RG pa, nasa baba na yung tanawan, pre. Okay, baba. Sige, tulak pa kanan. Tulak pa, buhay pa pala ako. Okay, palag pa. Palag pa. Ang dami nyo pa dyan, pre. Palag pa. Okay, palag pa. Kuwakil pa. Obis tayo. Okay na yan, palantit na mo. Wala, inigot mo, Sir Paul ah. Rekas, pre. Kasi namatay. Rekas pa. Rekas. Dalawang mas naman, pre. 5, 4, 3, 2, 1. Mid. Ito, nasa dibilin, pre. Ito muna, ang macro ko, pre. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, tulak. May tulak, putang ina atin nato, pre. Tulak. Sige, tulak. Paikot. Okay, tulak. Galingan nyo na, pre. Hindi na kayo mabubuhay. Okay, tulak na. Paling likod. Likod pa. Sige. Palag na. Okay, palag pa. Galing. Okay, portal mid na kayo, pre. Go wide na kayo, pre. Go wide kayo sa mid, pre. Go wide sa mid, pre. Go wide. Wala na. Nice, G. Okay na yan, 400 naman. Pwede na yan, pre. Hindi makakapatay, hayop na yan. Nice, pa. Ano natin Patry na lang gano'n? ng gold. Patry na lang ng gold talaga. May pustahan doon. Ito, sana all. Top 1. Grabe ka naman Wala yan. pala akong gold, Ning. Walang gold. Uy, tapa. Wala. Nice, G. Walang gold. Paparm muna ako. Pupuhay ko. Ulul, tang ina mo. Tanga. Anong oras ka nag-out kanina? Tara, balik. Alas 8. Discord. Tapos trabaho pa ako. Ano ako na. Yun eh. 160 ng puta. Ayaw nagpapaniwala sa akin. Sabi sa'yo, tsamba yung kahapon eh. Bumabawas ako pero hindi pumapatak yung kill. Isa, 2 kilo puta. Hindi man lang ako nakakadami sa clash. Ilang beses lang. Putik. Okay. Out muna tayo. Out na. Ratep. GG. Wait ko na ba sa'yo, Neng? Sabay out walang bayad. Trade mo na kay Ning. Wala. Kaya ayoko lumaban kay Ning eh. Kasi di siya Daya. sasali mga